Korabun problem ya sebetulnya tentang apa sampai ang hendak untuk apa sebetulnya anak rasa Rodikonin Bai Chwla Kuilan lawan songo to tonai tahu te bu songo onke entertainment YouTube channel lo thamnal te title nu no bogi ma kha te sama na angkha klayo tinini total video wo no no ma kana pula jikonsa video clip khorok sa sini ti prajuk berai te kho te tonggar gobang ma sini ti prasa telarok te aro borok picnic sana hanai borok aro pal khe thansa khlai borok gari reserve khlai borok picnic sana thangmani te picnic sa thani bahai ke viral Khaijak Kha borok ni tomung chamung hamya aboni bagi borok ini viral Khaijak Kha ni nangkha bahai ke viral Khaijak Kha borok thing no borok picnic sana hanai borok berai kiri te nai khiro borok thangai borok aro pal khai borok talai kha te nenglai thani no aro no dera kha bahai ke dera kha borok aro nisa nenglai kha tabuk romdi thekjanai te nengjaknai abo nengmani bisingti borok ini kefek khlaioi lamao phointo himalaya te aro sak romlai se matlang laiso asuk lok khai nenglai kha chuwak rok dia rok english rok abo bebak no nengmani bisingtui borok tini lama siniria borok himalaya borok no lasinani kirinani silia chuwak nengmang no asuk te last te nengai himalaya te aro chwla sikla rok kebagui se matlang sio sudak khlaioi aboni bagui no boi bai video record khaioi borok viral Khaijak Kha hingke omo hai rok belai kheno saya tangni hingke obo hai picnic rok no tawoi tini tiprasa rok te tiprasa dofarok te bo tola se kulugo te kebang mano sini borom komio rank komio obo hai keno tangni hingke kubuni jati ni borok rok bai जों sajago borok ni jati rok na nadi boma hai ingui tongbai kainai sajago te hinjago aporo hingkai ini tiprasa rok ni bansaman komio te borom komio te obo hai se tahutai buhuk song ini ni video norong nogi mangkhana khoroksa sini o bukhuk hinjaknani buma bufa mukhang tonna jaga kiri khana tangi hingkangke nigini busa te nijini busate busajukno joto borok no sino phiaba haifano tamo sasinai obo haike se kaham phurungo se rengya hamya samungo se thangui tongo hamya lamao se thangui obo hai ingui tongo mungsa sana koroi muwa bupharok ni belai kino lazima chingka tangui hingkangke tabuk je bono kebagui himui tlang thanai chwla khoroksa obo bini chwlada wngkha na bini friend rok de wngkha phiaba tabuk kok kutuk bai wan sunani hingkai bini life ni bagui bini chwla hingkai bono oma haike chuwak khanioi bono last khlaioi lama himaya kok manya abo haike tonikla khamon tangui hingkangke just mo bini friend te bini dol borok enjoy ni bagui te tongthok ni bagui borok picnic chalaikha obo haino ororok ni bisingtui no chini borok rok nosto hongo te hamya lamao thango hingkangke terek tini obo hai nenglaikha chalaikha last ke phekha te kumuni bo nenglainai chalainai last ke pheklaigunai obo hai kino o dol bai te kaisa dol bai obo hai ke thamang no chini borok rok last hinggamai tamo drugs bai koboloi wa sabai no kobor wngui thango fit aboro hingkangkai chini borok rok nosto wngui hamya wngui paisugui thango obo se chinini o video ni bisingtwi norok no ang message kaham rwo tahukei buhuk song
norok buji mangkhlani kha khlaio o video o tini ni video norok ano support khaitongman bagwi norok no belai belai no hambai.